Suba tawang dia dedari tekané uli suargan. Mana suba tawang? Ada benar kan suba tawang. Nah, jadi coba nanjung. Eh, nanjung tuh dah. Ini ilmu Buddha. Kéngkén? Ini orang nyebut hari. Mang? Eh, tukang laundry, ini mana cocok? Luung adiang punapi menawa katon. Bango, bango, titiang ngeton nguing kawibawan Palungguh Gusti Patih. Iya, tiang pun begitu. Ya, boya tumutamian mangkan. Nah, nika sampun dados kadi asapunika kawibawan Palungguh Ratu. Nah. Ya. Menawa tan mawelo begitu. Ini napi, eh? Kaya, kaya saturan sirang. Apa dah, Kang? Tawang, ini. Cara atur yo isengah. Bener kayak gitu. Bawa wibawa di kekanan pun sirang rasa. Sayuwakti bawa separa kena sengap. Kalau ada Palungguh Gusti Patih, mawibawa, prabawa, kawinawa. Ya, boya tumutamian mangkan. Yan makadi kawéntenan titiang ngeton Palungguh Gusti Patih sangkan kawibawan prabawa minakadi kawéntenan busana. Ya. Ngai. Uwit nian busana. Busana yakti luwih. Wariwa sanga langsung ya tu kadi kena busana kepatihan. Ih, ngai, patut, patut. Apa ya luwih kang busanané? Napi manten nika wénten busanan Palungguh? Ya. Nggih. Oh. Ya. Ya. Ya, gegelung pun sira kekelopingan. Magelung kekelopingan. Bilih, bilih, beli keramane kau. Iya, pepetet iya tukang ujang becan. Masapuk kulit nih. Iya, boya tumetangian sila rakalian pati. Luang awe ya tu gati ni kanang pepetet ujang becan. Napi mawinan Ratu nganggén busana kadi asapunika pamekas sapuké kulit lipi? Iya, aku ya tu gati ni kanang panekas gati ni kanang dasa indria. Pinaka panekas dasa indria kasapunika. Mangkana lamakane tan obah ya tu gati ni kanang indria. Pang sing iraga obah tekénané madan sesuduk, saja né anggon ngiket. Kaya, kaya nglilampah sirang pedawak kala. Punapi nika mamargi ya pang demen bawang aloy. Ring kawandian katekes ya tu dening Ananta Boga buang naga. Kilih tu banane madan naga, eh. Naga Ananta Boga, eh. Ananta Boga kawan ban sisi banyak pisang jadake. Lamakane tan obah ya tu gati ni kanang pedawak kala. Oh, pang sing genjong ya i penyu cara pamargin kurma awatara. Saja. Ya, ya, obah ya tu gati ni kanang pedawak kala. Motang ya rok ya tu gati ni kanang. Yan tu je ganti begenjong benyah. Umi riki. Iya tu waktu dini tadi. Hidup dadi manusia. Ngelah ane madan dasa indria. Oh, nika mawinan manusia wenang patut madué madan dasa indria. Uwit ning dasa indria lamakane sida ketepes. Makan dasa guna ya tu tanah. Boleh dasa indria, mana dasa guna? Ya. Ingat. Mangke yata matemahan Sang Hyang Bawaku, iya angeseng sakuwéning satru yata para wonten ing kuwat. Ya. Oh, sing. Iya, tangian, tangian, tangian. Iring, iring, iring. Iring, iring, iring. Iya, iya. Ayo. Ya, parekan sareng tiga sampun sayaga satu. Yan tiana liur tuas ngalan gati. Nane mawinang kadi asapunika. Mapan liwusana. Pinaka Adipati Oyeng Kalingga. Napa Adipati dugi ring jagat Kalingga? Nggih. Bilik-bilik. Sida anamtam parwatek Bharatiya yata makabeh. Pamekasé ané paling penting sing nyidang ngenterang para kanyak. Di Kalingga. Sapu yatu matangiang. Tapi bau yang sekali menika banget didiang. Jep, jep. Niki mula gelet-gelet, boluan itu. Kéto suba. Nah, kadi pamargin ané. Yo. Jangan ada macan, ada ngetangan para jano dini. Banyak yang makan. Apa nih ngelarang? Apa nih ngelarang? Ini satu anak-anak. Aduh, dia, dia, punapi, punapi, punapi. Sakuéking Bharatiya, aling té para watek Bharatiya té nyatuang panjak di jagat Kalingga. Lu nyatuang panjak jagat Kalingga, basa Bali tiang bagian. Adi rasa padang keteki. Layu dustus ngetun prabawan pun. Ariana benikati. Dia aja kanti rasa panjak ané kal bani. Kanti rasa ada padang keteki. Dua di ujung ini, biar gua rauh dan ikut mati. Cek layu lah. Jelas layu nak karpet ini udah ada padang teki. Ada. Nah, kéto upamanya. Nah, upama masih karpet. Gelap sini. Sing sungkan. Ngap. Ya. Do beno ngeranyik. Do cing ngeranyik umah ada bab ini. Ya gambar. Ya, lu tapi. Oh, iya, kita pepacukan lawan sira Kriana Patih. Nanging. Mangkin, mangkin, mangkin dumun dados suksekel Palungguh Ratu, napi makawinan? Wau nikang lila mangkin ba suksekel punapi nikai? Ayo kayang poleting nikang wertu. Kadi orti ané ampun kapirengang. Yata maka nimitanya sira Naranata. Lamah ané sida angutus yaya niki sira rapian manguh. Nggih, pedingah ki orta. Dané ané bara Ida Sang Prabu ngutus minakadi kawéntenan dané Palungguh Gusti Patih. Wah, mulati yatna gati nikanang piranti ning yadnya. Napi? Lih, ané madan piranti yadnya. Mapan yun sira Naranata yata marawa ring Kalinggapura. Ayo, Ida Sang Prabu ring Kalinggapura. Para yadnya anglarken yata gati nikanang yadnya. Oh, alnangun yadnya, pamekas niki. Oh, nyasap buana yata danan. Yadnya madan penyasap buana. Mapan riwus dadi bakaken gering agung yata gati di kanan. Suba suud kena kegeringan. Dini di jagat, jani perlu iraga nyapuh ané madan prana saja. Nanging. Dan sampun api. Ana yata piranti né gati né kanan yata. Wénten piranti ané anggén yadnya, eh? Mangaran yata Kumala Sada. Punika mawasta Kumala Sada. Iya. Inggih. Weruh ring aran, nanging madan maweruh ané ngrupan. Duh, wénten titiang ngrereh ané mawasta. Nawang. Kumala Sada. Nawang adané, kula sing nawang obat. Kéngkén ané obat. Ya. Ida maka nimitanyan angawé sungsut yata kané kancanan pun sira kelingan. Nah, sapuniki ya dados tunas. Yén ngrereh-ngrereh upacara upakara sané pingit, yén ten ring irsania, ring ngriki genahipun, yén sing saja kangin kelod kangin, kelod taun. Ya. Yukti mapeda kayu kayang kang paduan. Kayu kayang. Sanyan pun sira Hyang Muni Walu pinaka Bhagawanta Parwadaning Kalingga. Pangandikan Ida Sang Mahyadi kaliyan Ana yata gati ning anak muan kumalu saja. Oh, lungguh yata marwadaning telenging pangan. Nah, kita was pengawas kanan aja. Tengah sétra. Iya, iya. Yén ada sétra. Namping ané madan telaga, yén ada mentik sarwa entik-entikan ditu, menawa yata mangaran Kumala Sada. Yén ada sétra misi telaga, yén nawang ada dédé ditu, minab to ané madan Kumala Sada. Cara munyi nak tua pidan. Yén ngalih isin nang ané madan sema, pangidang padang tekin sema, damuh sema, kelawan luwung sema. Oh, ya tidak. Bener. Manut ring kayu, sanyan pun sira Daranata. Lamakané tanu kayang yata gati di kanang pasangan. Wah. Ya, tangian, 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 tangian. Dia berangkat. Aduh. Ya. Lah, pada yatna-yatna begitu. Inggih, titiang sampun sayaga. Lan pada metletek jani. Nggih. Mapan ngalih ané madan ané sing tepuk nak mula kéwan. Ngereh. Mara batos nawang adan. Patut. Wah, sing wangi. Mangkin jelohang. Sané dikelis sina. Inggih, inggih, inggih. Ketemu ya kok gati di kanang piranti di kang yan. Inggih, ya sampun kénten durus marga titiang ngiring. Iya, durus marga ya kok mati ya kok gati di kanang ya. Inggih. Jadi, oh, sigero, sigero, sigero. Iya. Ganjangan berjalan di tanah rerenan. Yan doang lilapah pun sirang rakarian tempat ini. Inggih punapa? Yan tiang wus parab bukané ancak-ancakin sétra. Pun neked dini di wates sétra. Dini ancak-ancak sétra kanda mai. Wina yayan rinasa-nasa. Melena ngasana to. Wus tiang kanda kakuatan nento. Nyak cara wadan. Inggih. Sétra kanda mayu. Inggih. Lén aduh bonéng, jani lén aduh. Iya, sawang, sawang. Dadia kanda katon wang pawesti roro. Awijak, wijak. Lara, lara nak luh asal. Aduh, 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 aduh. Ngudiang nak luh di semua, eh. Oh, yén satuang jag soléh, coba tepuk. Soléha ini. Hah? Ya. Telah enak pada tam-tam. Niki nak istri kekalih. Nggih, Déwa Ratu. Siapa menawa wijak-wijak ya tebar wonten ing Sila, ya nak istri lapat-lapat tengah sétra. Ya. Ya. Nah. Ya. Né manusa apa togog né? Iya. Ya, iya. Eh, Pak Isaka. Kegiatan. Sing bisa, cang. Kegiatan. Oh. Oh, ada kempes nyonyok begitu. Ya, bener, cang sing nyak angsel. Ini ngelah hati ini. Nato, nato apa? Kadi punapa sira haturing tengah? Sang Déwa Ratu sengeh. Kadi punapa, Kakang? Tumbén yang mau kesiap ada nak luh ngecemplung ke bambang. Adi kéto? Né adi, muni ke batis tengah. Sing ngecemplung to. Inggih. Nak mula kejokan batisnya. Sesat tak wani berangkat. Sik, padahal dia. Nah. Pak, jerung, jung. Cek, Pak, cek. Cang nyodang, yo, yo, cang nyodang. Wah, gitu sih, ngelah bagian. Ini lah. Ini malu. Nah, fair. Nggih, nggih, gitu masuk ke dapur. Punapi Gusti Patih Ngurah Janur. Nggih, Gusti Patih. Oh. Waduh. Ini. Adik. Ini. Niki nénten wénten sios. Tawang tiang niki, tawang. Ini. Nah, Swati. Ah. Ini ada gitu. Saya timpal oleh gerasa beli peladung. Tuning niki. Awak dia memunyi. Metakon nak malu. Takon nak malu. Nih, eh, cewek. Sira barang dagane. Lho. Mesti celeng ada. Apa sih tahu, Haji? Nah, jangan deh. Mbak. Hai, celeng. Apa ya, celeng? Ini mana aja, ini mana aja. Hai, celeng. Sira para tiange. Nggih, sira para plaganai. Sira para plaganai. Waduh, munyi, Jang. Waduh, munyi, Jang. Ah. Jangan, nih, nih. Jangan metakon, sekarang metakon. Hai, cewek. Sira mata bintang niki. Jani dados titiang apang nawang. Ah, bapak. Yén sing nawang, tiang matakon. Tiang matakon karena tiang sing nawang. Dan raga matakon. Dia mau ingat, apa dia mau bodoh? Nih, apa aja kena nih orang? Sampurane jero. Ya. Mangken yén jero tersinggung, titiang nate nuning gerakan jero, kemawon ling tuni titiang mula berpikir. Mriki jebos jero. Apa ya sangat pikir? Apa ya ngawin nang idup jero sekadi puniki? Dados bodoh kene jero. Maksudnya? Kéngkén lah tetidaknya lekang. Eh, adi. Nuda tumben tepuk beli adi ngemawak-mawak. Apa pikiran? Sing nawang, Di. Iya. Jauh ling tuni berpikir cang nak kenal, apa kepikir? Apa kepikir? Tuh, yang niki nak aluh nginget tuh, yang mbok kene pakaian niki pakaian Arjo niki tuh. Berarti Pragina Arjo, ulit, tampang mbok kena ban. Pragina Arjo. Niki Pragina Arjo. Oh, iya, deh, Pragina Arjo. Yang niki Desa Rai, niki adane Liku. Yen walih uling runtutne niki Gelungan dah. Oh, iya, adane Liku, Pak. Nggih, niki Gelungan, niki Kuningan. Niki Kuningan apa? Galungan, mana Kuningan. Niki Gelungan, niki Kuningan, niki Langkit, niki Medang Sia, niki Pujut, gitu bungut. Niki Gelungan, niki Badong, niki Baju, niki adane Angkin, niki adane Ampok-ampok, Oncet, niki adane Lamak. Ya niki Jemak, apa mai mara Lakmak. Apa adané, Dok? Gamat. Rumah cang mémén cang nganggo né kéné biasané. Oh, ya, Arjo. Tapi sing lantang kéné Arjo pidan, jani bo tua ya sing lantang kéné agak makeketan dini. Sing apa adané? Lépét. Dija tongosné? Apa? Lépét. Ya, pemang, ya. Sing seken adi bisa gelem, ya. Terus seken-seken kéngkén maksudné. Cang nak mula amoné normal, cang nawang. Sapa demen ke sipaté cék demen niki? Niki jelema apa? Apa Niki seorang manusia batis sing ngenah, niki tongos batis. Niki yang mangkala tiang ikut. Niki pao. Ini pao. Aduh, kedah kang matoné yén kang ngurusang timpal. Né. Né madan lengan. Né lengan. Né limau. Né onyok. Apa? Onyok. Onyok asang, eh. Wah, iki ngomong. Halus di pura. Apa? Niki sami. Sami itu apa? Onyok. Oh, iya. Niki yang ngenyakan di pon. Apa? Sang. Oh, sang. Mené? Munyin kambing berak. Apa? Niki onyok, iki asang, iki ambing gerak. Apa? Iki né angkiang né ejit. Ah. Ejit né pao. Benar. Pao coba sikutné satu, dua, entut. Manis, nah. Si, dua, entut. Jadi? Ada gini, manis. Ini coba ukur. Coba, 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 ibu ukur. Patuh kan ya, Mas? Nih, letak aja dari sami cingah nih. Onyok. Terus? Asang. Nen? A. A, E. Jaja Bali Mundi. Apa? Laklak. Sing, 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 sing. Apa? Sing bisa memunyi. Apa? Halo, halo. Onyok asang sing iso munyi. Apa? Onyok. Ini ngejit. Terus? Ini jit. Coba sikut ini batis, pao. Si, dua, oh, entut. Si, dua, batis. Coba ulang. Melang lah nyikut, nah. Né, né si, dua, entut. Né, batis. Dijemur né. Amat pusing dia berpikir tuh, dong. Iya. Jangan, Cek. Ini coba gak kayak ini. Tang saji udah jadi ini. Di sampai lah kan rumah apa? Cari jo kan nggak sama ngoyong kata. Sakit sih. Kan patut sapa sih? Artinya sih paling ngalih paus jatine nih. Nah, coba orang itu loh. Adi murah. Gusti Ngurah maksudnya. Oh, Gusti Ngurah Madu. Pak Gusti Ngurah Madu lah patut tuh. Anu Gusti Ngurah Madu. Sukebrut. Madu di tangan kananmu, janur di tangan kirimu. Madu dan janur. Nah, kadang Ini kan ngecek, tuh kan ngecek. Ini kan lucu jadi nih. Bani tuh ngecek. Kurang dulu di tengah. Bani ngecek. Bongah. Tapi bongah. Ngah dan. Oh, karena jamnya di tengah dan mau ngah. Cerenak istri gila cerewe. Aduh, udah sakit kuping. Munyin jidul sumang. Nah, nah, nah. Lakon, Bel. Cara istri cira. Cara istri titiang nawak aja. Jero istri titiang anak Pak Daweg. Titiang nawak kan? Artinya? Sapa sira jerone yukti. Mangda nenten pedas tan tumon sapa sira kesujatian jerone puniki. Dang jero menika sang sapa sira pangda nenten titiang cauh-cauh niki matur wenten ring tengahing setra sing lagaé. Iya, adi, jangan. Jani melang. Awak. Melang dateng jani di tengahing setra sing lagaé. Jatene mula sing kena, Bang. Nggih. Tiang ne nak wantah widyadari. Iya, Tuhan, tidak mungkin ya Tuhan. Adakah widyadari membangsakan ya Tuhan? Tidak. Mirip ne mau gumi kali engkau. Itu. Yén ada niki, pabrik dedari kéné. Yén niki dedari tiang buung dadi rejuna. Buung? Sombong makejang. Yén kéné modél dedariné bena kal ka suargan. Kal protés kén Betara. Wéh, kadén makejang lo dedariné takon malu riwayat tiangé, takon malu riwayat tiangé. Wirayaté. Wirayat, riwayat. Orang lo, orang lo, tawang. Ayo, kadén makejang, kadén jelék, sing kadén dedari. Yén né dedari ka salon, salon mobil jelepin. Ngomongnya. Aja jeg macam-macam. Jadi bisa sapuniki kawéntenan dedariné jero. Né dedari tumurun uling suargan, maan kampid sibak. Sing nyidang berang kampid, mapepelan kampid, bruk, bruk. Mapepelan neked di pertiwi, nyak cocok. Berarti ada tawang cangé. Nyén? Dedari mapepelan. Sing. Né tawang né, né mélem né nyén? Mélem. Ini macambah kelur, magelungan, mabawa. Ini Gusti Patih né. Murah. Nggih. Jero nak lanang kénten jadinya. Mapan tiang tulen nepukin takon. Jadi itu apa satuan, jadi itu apa petakon, jadi itu. Oh, takonan dong, takon coba. Nggih. Cai matakon. Cai, cai mangku, cang. Ku maksud, ku matakon kemo. Marah santai nah. Ini campak kéné dia. Ini jelema-jelema borang mangku. Titiawan. Cang ngomong, adi kemo. Dot ini nanyang dedari nyi, oh. Nah, puniki nyén jero. Nah, tiang percaya kan berusaha untuk percaya, menerima apa adanya. Harus percaya. Nah, yang men jero. Mun sing dedari sing mungkin ada dini to. Nah. Oh. Konden, konden. Hah? Konden hujan. Oh, gitu. Kono apa? Apa? Men apa? Jeroné nak ngudiang di tengah. Nah, kono pentingan. Dados dedari yang patut dedari menang di kayangan di ringgi menang di Medang Sétra. Dedari apa ngoyong di sétra? Hah? Adanya jadi kuda. Adi ada jelema ratu. Dedari kasasar. Yén dedari nika ring kayangan malinggih tu ngudiang di sétra né, minab yén ring kayangan dalem wénten indik. Né bocilin gumi Kali Segara. Bedik-bedik ngaku dadi rencang déwa. Rencang déwa. Mara batas nyampak di sétra ngaku dadi betari. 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 Mang. Niki, niki betari niki. Ngene. Niki Batara niki. Jebret, jebret, jebret. Eh, pasti tiang medakel ring jero. Mangke titiang medakel ring jerone, men jerone sira niki. Titiang saking jagat Jongkrak Dobel. Oh. Wastan titiang niki Gusti Ngurah knalpot bocor. Bahaya niki. Titiang dan jawénten tios, Rakriano Patih Sadel Wék. Bahaya nika. Rakyat Senopati motor nuncep. Mana ya soleh-soleh gitu adanya dia. Lihat tuh nih, ini anak. Mana niki malih siki sapa sira? Ya, oh, saiki Kang Mas Janurono. Ing panegara Pegambongan. Kowe iki sing ngono sing Men rauh jerone mriki ka Sétra Gandamayu. Yo ragane ngadep Permata. Mak lo mirah siyem iku piro mangke, Mas? Sampe nang buka toko nang Pasar Burung yo. Ngomong tak nungcap. Sira niki, Bu. Gedé, Pak. Sira ijo, ampunan ijo. Patih gedé mangku ji. Dong luwih kuning, ngotan-ngotan nuncep nih. Menak. Jero sira sujatine. Sira Lah niki, lah niki. Ade aja nak polos delik aja. Niki, padahal satu ya. Niki dedari kocap mangkin atuh, nak kene mangkin. Kocap dedari, tapi jangan percaya tuh. Dedari apa ini? Sing percaya, Pak. Dedari apa ini pecok bibine? Sombong. Sing ada dagang panggal pengijang di suargane. Udah. Tadi lah panggal pengijang ini. Oh iya, Pak, pokoknya gini. Iya, jangan meyang di cang cuping ini, yo. Kau sing bungut kita ya. Dedari ini nggak? Kinten nah, kecap. Yang dipercaya tuh. Tuh jangan nyenyi ini tuh. Ini orang dedari, dedari. Dedari apa sih? Sama nak liu nak. Dedari. Sekan. Coba cek, coba cek. Apa ngecek, Ben? Apa? Dodar apa sih? Hah? Yang dedari dodar apa sih? Maksudnya dodar maksudnya nih? Kambing. Lima ci kemudian. Dedari. Dedari uling ijo. Iya, Ratu. Adi iya. Kenapa nak dedari mondole urulung kena iya. Ini saya mau iya banyak, banyak pengayahan ada. Eh, dedari. A, E, A, E, mesti tawang. E, A, E, O. Bagus Wirata tuh. Adi misi matakon dedari uli dijo. Ki? Taen ningehang ada dedari uli mungu. Ki? Jelas dedari uli swarga. Wih, wih, bengor kata di bengor. Ada kan ini dedari uli munggu karena pas hari Minggu kan libur. Ada hari Minggu. Oh, Minggu. Minggu. Oh, ada jam Minggu. Eh, titiang yang nindik dedari nak baca kuning nak betawang dia dedari tekane uli swarga. Ada yang suba tawang. Ada benar kan sebenarnya. Aneh ngawur. Nah, kalau dedari jadi kan. Nah, jadi nah, lah, ragat itu. Nah, lah, lah, gumi, ragat, mau. Sana main dan cara tamu, jangan. Nah, mesti ida meragat, banyak montor kita lah, main mulai, main. Nah, montor kita meragat, mesti ngangguang, sana. Boleh, boleh. Tunas sesari, mulihang ibu nak. Wah, begitu tuh, kayak konen. Begitu ngoyo, ngoyo. Kata. Eh, cara satu anti tuni, kenapa? Yang dedari pasti bekelok. Pasti. Pasti jegég. Nggih. Putih. Putih. Langsing. Langsing. Anyar. Anu, kampit. Au. Ini kampit. Tuh kampit temen takelan ini tuh. Eh, Gusti Aeng Prawata. Sing Gusti Aeng, Gusti Patih. Gusti Aeng. Eh, Rangda mara Aeng. Gusti Aeng. Prawata ne kengken yen dedari jegég. Jegég. Teh langsing. Eh, koreksi diri malu, man yen kurenan Gustine kengken potongan. Iya. Ternyata uling duur Tirta Gangga, Mas. Sing ada ane bekasan Tirta Gangga, bekas kalian C, bakat dulu. Weh. Weh. Tidak ada jegég. Yen malu, yen malu. Adi tawang ni. Ini. Tadi tawang ri. Adi tawang ri. Ri, ri, kadén sari. Adi tawang. Adi ketawang. Yen orang sebenarnya deh. Adi tawang, Bung. Bung. Anu. Ngapain guri, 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 guri peteh, eh? Apa? Apa, apa? Apa kenang orang? Adi tawang dedari, Raden Gusti Patih, eh? Nek, engko udah, eh? Iki maksud cuma takon. Saya kan ninggal ke sakit. Seti, Ji. Inggih. Seti. Sing? Ini boyo kan mana? Ngerti apa sih? Sing? Ngabuang jam depan. Ati ni konyang ni saya kan jero ni dadi dedari. Nah. Yang dedari sepatutnya baos Gusti Patih nah harusnya jegég langsing. Cara paling tidak cara sapiala coba. Apa sapiala coba? Supiala juga. Sopiala. Sopiala. Sopiala coba. Ni ngudiang jero dadi kene. Hah? Piala lupa. Lo, le, lo, lo, le, lo. Ya, lu. Inggih, lurus. Aduh, makanya Waduh, ayo, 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 berangkat dulu. Iya, enggak dari ini lo kamu, Ken Sulasih, gitu. Ini dari Tiang, sebut Ken Sulasih. Dia megang, ayo dia megang. Makeber tadi megang. Udah ya, aku megang. Makeber ini nih, ada dari mongkot dulu. Wah, nanjung masih. Wah. Coba nanjung. Eh, nanjung tuh, tuh, tuh. Gitu. Man? Nah, dua batis. Itu dah nanjung itu. Kamu tuh jalannya jangan gini. Wah, bener. Aduh, yang aduh, mukanya. Yuk. Aduh. Niki sampun jam 1.25. Eh, ya. Yen sing ragane percaya dari. Nggih. Mangkin takenang. Mangkin kan tenang jadi. Yen sing percaya ken tiang dedari. Sudet ne Rakriana Patih sing percaya, iya ada untuk jaman Kali Sengaro ada dedari tuun bae kita kan. Saja. Oke. Ada dedari tuun. Ya, ini carane. Kan suba ada sing percaya, lah kita kira dia yang betari, Bang. Oh, nyen? Ini orang betari. dedari. Mara dedari, jadi ngalih betari ja sombong. Saja, pang ragané percaya tiang dedari. Mapan ada ngiring tiang dini pang ragané nawang. Oh, dewa-dewa. Wantian karya mari kanang. Dija ada ngidang nekang betari. Ya, aduh, sangkal asin. Bobok. Kéné benar liu jaman jani kadéwa-déwan. Saja. Ngaku. Jelema ngaku betara. Oh, pedas saja ningalin, pedas saja ningalin. Nyén rauh. Héi, ini ilmu Buddha. Kéngkén. Ini orang nyebut hari. Mang? Héi, tukang laundry, ini mana cocok? Tukang laundry maksudnya kéngkén? Kemudian ini nyemuh baju liu saja. Eh, eh. Betari. Iya. Betari. Eh, kakak beta ni dari mana, toh? Beta tanya, beta ni dari mana? Itu rambut keriting-keriting semua. Sama kayak rambut beta. Mungkin dia sakit gigi. Katanya betari ternyata sakit gigi. Ah, mana ada beta sakit gigi? Tak percaya. Semakin gila itu bumi. Eh, Ngurah, Ngurah, kau tanya saja, Ngurah. Yang sebenarnya gue. Orang bos ini. Siapa? Jangan, jangan pandang aku, aku jatuh cinta sama kamu. Ini jelema dari Cinta dia jangan tua. Ini kok dia betari, ada orang betari. Betari apa? Betari apa? Eh, carané dadi betari, bo, matiang bo malu. Bo, bakul linggih di rong telu dadi bo betari. Eh, eh, sing orang ci mati kan kesan udah kau mati. Mulai berjalan, dadi. Aku dadi betari. Ada ben besek lesung ning aku dadi dedari. Dedari. Dedari di kudon nih. Dedari blendet. Betari buang onyok nih. Betari, maafkan sahabat-sahabat beta. Ada kualat kau sama Betari. Maaf dia. Ah, dia sembarangan saja. Di mana kau dapat ini kayu? Beta minta pakai kusir di rumah. Wali kali kemaya. Siap. Manggung. Ternyata niki dagang batu. Ada orang batu orang. Dagang Kalimaya orang iban. Yén mingkéné polah ikang manusia, wani lamang-lamang tiada, amada-mada marikanang teleng ing sétra. Yén kéné modél nén manusa né, udah. Yang benar, Bos. Nunas pangayah istri nika sareng lelima, asapunika mabu niki. Nenem nika, nika niki malih nenem. Nunas pangayah istri sareng nenem, mangda ibu bapa jadi, betul. Inggih. Lanjutkan. Terus, terus. Aduh. Jangan nanti. Sing orang jatuh cinta sih ya, Li. Boleh, boleh. Boleh, Pak. Ada. Pesuang wangen campak nih, bodoh di manusia. Siap. Abang, siap. Lah, kemana nih, Mama? Eh, kerja lagi, Bang. Iya, Rosalina. Eh. Itine natan panjang pokita. Wéh, kita modar mengkene akapak-kapak. Angkadiang paran kita prapta. Siap. Sing mabalik nilai petakon yone. Bener dini petakon itu petakon. Hei, wang werda. Nak dua dekil anaké buka nyai. Eh, nak dua, dua dekil, dua kumbal. Sing anut ing étika saja. Mirib sang anggota tan weruh. Nyén ané ada di arep nak dua anggota ini. Setondén matakon sing nang bisa matolih moné wibawané nyén né matakon mabading. Matakon mabading ngudiang mai. Patut disirang rakryan patih. Atetanya lawan kita. Apa ya tu prayojanan prabda kene? Nang ngelau widang bener matakon nang ngudiang ini bisa disédra, wéh. Jan. Bapak tan ada lan kita pinaka tamui. Prapta aluwung kita mengkene marwatane dalam pengastaran. Bener né nak lingsir né nak adané tamu, bener né mai melapor, ngudiang mai adi bisa dini kéto bener né. Bener né. Lama kali kita ngurung nah. Ing ulun tan ada lén. Rakaryan patih manu pinaka tama wijang yata marwatane kalingga pulung. Sang angraksa wasita pilih-pilih yata marwatane sétra kena mayu. Né mula tabeng wijang pepatih dini madan di Kalingga Pulau. Bakawan. Masih budang bating né ngelah wilayah, batur né matakon. Iya, iya, teki maku patih Kalingga Pulau. Né, patih aku tawa dadong. Ayo, titiang Ratu, Betari. Kéné mula bumi dani. Pun merasa ngelah tegak, pun merasa ngelah jabatan, pun merasa dadi prakara. Mai ka pura ngapa-ngapa. Yén sepatutné pun merasa ngelah kabijakan purané matur masantok tekén sang minakadi ané nyaga purané. Sepatutné sapunika. Sing jejak awak-awak kok. Karo batus dadi pepatih ya. Bejak. Ah, né mara soléh. Tuh, yang ané ngelah gumi matakon jani nyaga pura, bener nyaga ané nyaga pura, wak petugas kebersihan, matakon hormat kena né ngelah gumi. Céng lengeh awak ya dulu deh. Bangké bébékaken karna de maka kalih maka catur kita nah. Jani menang. Iya, apa ya, Wi? Siapa yang terserah dan anu mari kanan jam tu? Bawang. Mus mawaro. Kita tan ada lén wang warga taki cuil. Ngalo dua beneng cuil beneng buduh. Mapi, mapi, peragan Betari, Betari di kuda, Betara di kuda, teka aja di punggung, ya, sama. Malu menep, malu pedingang, malu. Puniki awak-awak. Karo pengursian. Lama kana kita kamu lona. Mapan yata sira anan wah. Marikanang pangaskaran. Yang butuh maka birawi anu marikanang. Bodinga, bodinga. Nyén kadén. Ida, Ida Betari dulu. Ané ada tiang. Wariwa samarangga. Sojuan sirang wangwanu. Watian watian. Woi! Apa, apa, apa? Jeng. Apa? Nagih bang di pala, nagih jeg-jeg. Bebang pala, nagih bang. Yo, ajum-ajum mikir deh, ajum. Mapan sangkan ya kita, modalian montok, modal pun silang rakyat. Ulian. Mapan. Dan surut-surut kita. Hanya mau kita pinaka dosing Betari, Hyang Durga Berawi. Cek sing suud-suud ngangken Betara, apa buin kanti ngangken linggih Ida Hyang Durga Berawi, ané nguasa-nguasi di pengasaran. Yéh! Woi! Mirib sing tan masuluh di banyuné berak, wéh. Suluang ibané di banyuné berak, nah. Sayogian ya. Yayan tosing Betari tumedun yata mara wonten ing jagat. Sayogian karta yata. Bupati di Kanang lah. Dong kalian kamu bidale kapan kan boleh dong. Yén benehné kanti ada Betara tumudun dini di jagat. Benehné rahayu guminé tumudiang wong. Mawalik rok, mawalik kering ya tuh kanti di Kanang. Mabalik benyah gumi bana. Betari Ji Kuda deh salah satu malau. Dija ada Betari kéné, Ji Kuda aja Betari. Eh, mati. Hah? On tiang mapang sinuyang akhir siap. Siap. Watih madu angah budin semuanya. Wani yata pramada kita marma ri kanan kanang wiji luwih kaimas. Nyén nak sing percaya, nyén nak percaya. Nyén nak ngugu, nyén nak sing salah penampén bes kéné ngangken Betara. Yan yukti kita kari marma ri kanan sira. Enak kang kadiang parang budin temaki. Yo. Yén lu koné ragu, jadi kéngkén kena kalau begitu. Menawa te kita harap mapinton ri kahanan kedang yang benar. Nantang payo, Bray. Né nak tua sing nawang gua né medang sasana. Rame meme mari kanan tepi sini ngisi. Nah. Iya, iya, seperti itu. Makon agung ya tukang dosa tu. Bali ngaku-ngaku mabada ring Ida Hyang Betari. Kaya, kaya. Anu yata Purwadadi Kalingapura, mayayan anu wak kaya kita. Anu luga kadiwa akan tanda, tanda pati di luar. Wah, yan samangkana luir abdin tapi praya mapinton. Enak pada pinton akan maka lunga linggih siriang. Wah. Eh, jadi yang meledak mobilnya untuk pintonan. Ya, ya. Ya. Tonton. Iya, iya, iki pusaka marwata ing Kalingapura. Wiparaya dira amin ora kira gitu. Yayan tuku kita pinaka tosing Betara. Ini bepanjenengan ini di Kalingapura. Yén saja mula Betara, jani buktiang. Menawa natan sida tumus. Batuak ya tuh dening pusaka marwata ing Kalingapura. Yén sing yén saja tumus ing pusaka. Wah, ya tuh, ya tuh, ya tuh, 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 tuh. Enak lumayan. Wah, kalau siap Bali. Sapunapi né tuh éwél kéné, nak dua kéné, nang ngidang ngebak. Wéwél. Sapunapi? Terus mental tuh. Makanya ngapain begadang? Cek lo bengkung saya. Ini tumben. Tahu. Waduh, waduh. Kadiang parang, kang kadiang parang, kerasa cekap dén. Kok kerasa kok dén? Magejaran sabda Betara Ida Ngelur tok tok. Wah, kulun paduka. Singgih Ratu. Wah, Déwa, sing kula danuwa. Ri, kejadadane. Sampun titiang para sanga bulat nepuk pinakadi ragan palungguh. Wati anadan sida nyuwun peparakri kejaginan. Tan prasida nampak titiang ring ajeng palungguh Betara. Yayan toning mengkene yukti mabener sirang paduka Betari kemedun yata marwenten ing Yén asapuniki, pastika sampun palungguh Betara. Nanging. Gong kasapuakena yaya teki patik paduka Betari. Nglungsur pangampura, para sarwa kadi titiang. Mapan marma yaya teki rituas di kulon, rijang paduka Betari. Duaning titiang nénten percaya kawéntenan linggih Palungguh Betari. Aksama, aksama kawéntenan nabuh paduka. Pangampura malih atur titiang lelapan Palungguh Betari. Uli wus karenges aturan sira rakyat. Adil.